Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дебаттӕм цӕттӕ у паддзахадон телеуынынад дӕр. Президенты саргъ кодта ног арӕзт студийӕн. Равзӕрстой аккаг професситӕ, фидӕны курсанттӕн уагъд цӕуынц фӕлварӕнтӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм 15 медалимӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕн сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. 14 майӕ 16 маймӕ уагъд цыд иумиаг хуссарирыстойнаг-уӕрӕсейаг демаркацион къамисы рабадт. Къамис бӕлвырд кӕны паддзахадон арӕны демаркацийы фӕдыл куысты хӕстӕ ӕмӕ уавӕртӕ, аразы нывӕз демаркацион куыстытӕ бакӕнынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста делегацийы уӕнгты ӕмӕ банысан кодта, ацы хъуыддаджы ахсджиагдзинад ӕмӕ баконд кӕй ӕрцыд серьезон куыст. Мурат Кузьмич докладывал уже, что действительно проведена огромная работа, и фактически эта работа подходит, подошла к концу, можно сказать. Я хочу вас поблагодарить всех в лице вас за такую действительно кропотливую работу. В какой-то степени, конечно, может быть и нудную работу, потому что это все связано с бумагами, с картами, с точками, с ориентирами. Но вы с этим прекрасно справились, и я хочу вас поблагодарить. Намерены сегодня подписать целый ряд инструкций, там есть и правила, которые позволят нам уже на практике выйти в поле, создавать карту демаркационную, определять места установки пограничных знаков, чтобы она, эта граница воочию была, так сказать, на хребте. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕр архайд. Парламентон ӕвзӕрстытӕм бирӕ рӕстӕг нал баззад, уымӕ гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамисы куыст дӕр ис йӕ тӕмӕны. Къамисы сӕрдары Плиты Бела президентӕн Бибылты Анатолийӕн фехъусын кодта сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр банысан кодта, йӕ хъус лӕмбынӕгӕй кӕй дары ӕвзӕрстыты агъоммӕйы процессмӕ. 18 маймӕ хъуамӕ регистрацигонд ӕрцӕуой партитӕ ӕмӕ иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕ, йӕ кандидатурӕ чи раразмӕ кодта, уыдон. Фыццаг рады арӕзт ӕрцыд схемӕ иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕн. Уый фӕстӕ куырдиӕттӕ исын райдыдтой партитӕй ӕмӕ йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдонӕй. Ӕдӕппӕтӕй регистраци ӕрцыдысты 63 куырдиаты. 106 это политические партии по спискам республиканским, 75 выдвинуты от тех же политических партий, но в одномандатные округа, и 82 выдвинутые в порядке самовыдвижения. Ныры рӕстӕджы дарддӕр сгӕрст цӕуынц партиты ӕмӕ йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдон документтӕ. Мы зарегистрировали уже полностью партию «Единая Осетия», зарегистрировали ее и республиканский список, и список в одномандатные округа. Зарегистрировали республиканский список партии «Единство народа» и Народной партии. И сегодня у нас пока продолжается эта работа по проверке для того, чтобы мы их зарегистрировали, и это будет проходить до 18 числа. Плиты Бела куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ документтӕм ӕркӕсыны рӕстӕджы кандидаттӕй цалдӕр сӕ документтӕ фӕстӕмӕ райстой. Бирӕтӕ та не срегистраци кодтой, цы документтӕ бадӕттой, уыдоны рӕдыдтытӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Из тех самовыдвиженцев, которые 82 человека, мы зарегистрировали 40. 7 человек отказались, сделали самоотвод. И по 5 случаям были возбуждены против нас иски в Верховный суд. Все наши решения остались в силе. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дары ӕвзӕрстыты агъоммӕйы процессмӕ. Иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕм уагъд чи нӕ ӕрцыд, уыдонӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр къамисы рдыгӕй лӕвӕрд ӕрцӕуа бӕстон дзуаппытӕ, цӕуылнӕ сӕ срегистраци кодтой, уый тыххӕй, афтӕ нымайы паддзахады сӕргълӕууӕг. Я абсолютно уверен в том, что вы подходите ко всем одинаково, и все ваши решения основаны именно на принципах закона, который действует на территории Республики Южная Осетия. Поэтому каждый человек, который по каким-то причинам ему отказано, он должен получать, я думаю, что исчерпывающий ответ, по каким статьям закона, почему он не зарегистрирован. Так и делается. Мы выдаем наши постановления и выдаем протоколы по проверочным работам, где расписан каждый пункт, по которому им отказано. То есть наши решения совершенно мотивированные. И идут даже ссылки на статьи закона, на пункты закона, чтобы могли посмотреть сами уже дома. Потому что все говорят только о подписных листах. Это неправильно. У них ошибки абсолютно везде. И по подписным листам, и по оформлению, и по оформлению имущества своего, и по своим доходам. То есть абсолютно по всем пунктам. Иумӕйагӕй арӕзт ӕрцыд 17 ӕвзарӕн зылды ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр уыдзӕн хъусдарджытӕ. Арӕзт ма ӕрцыд ӕвзарӕн фадгуыты схемӕ дӕр. Ӕдӕппӕт ком ӕрцӕудзӕнис 77 фадыджы, уыдон нымӕцы республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. 73 на нашей территории, 4 участка на территории наших посольств и консульства за пределами нашей республики. Это 1 участок в Москве, 2 участка в Северной Осетии на территории консульства и 1 в городе Сухум. Наши участковые комиссии, они все сформированы, укомплектованы. Ӕстдӕсӕм майы кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн регистраци кӕныны рӕстӕг ӕмӕ ӕнудӕсӕм майы та фӕбӕрӕг уыдзӕн, куыд телеуынынады, афтӕ ӕндӕр дзыллон информацион фӕрӕзты дӕр агитаци кӕныны фӕтк, кӕцы райдайдзӕн 2 майы. Уыимӕ иумӕ ма Централон ӕвзарӕн къамисы информацион центрӕн монтажгонд цӕуы сӕрмагонд ифтонгад. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстытӕ сты алы цивилон бӕстӕйы дӕр чи фӕцӕуы, ахӕм процесс, ӕмӕ уыдон махмӕ дӕр хъуамӕ уагъд ӕрцӕуой сабыр уавӕры. Чтобы люди понимали, что выборы это не постоянная борьба, там, не охаивание друг друга, там, поливание грязью, а для народа это праздник. Они выбирают свой парламент, они выбирают депутатов, которые завтра должны работать, идти на народ. По большому счету народ устал от таких баталий непонятных. И мне бы очень хотелось, чтобы мы вместе все, и вы, и я, и те, которые непосредственно занимаются этим выбором, косвенно или прямо, дали понять народу, что это праздник. И надо прийти, и надо, конечно, выполнить свой гражданский долг. Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатолий ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Централон ӕвзарӕн къамисы кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ӕвзӕрстытӕ нормалон ӕгъдауӕй кӕй ацӕудзысты, уымӕй. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ис дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ цӕттӕ у ӕвзарӕн кампанимӕ. Телеуынынады сӕйраг студийы ныпырх 2008 азы. Ӕмудӕй нырмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм йе сцалцӕг кӕнынмӕ. Ныр президенты ӕххуысӕй студи арӕзт ӕрцыд ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, алывӕрдты гъӕд дӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕнис. 2 майӕ уал дзы уагъд цӕудзысты дебаттӕ. 2 майӕ райдайдзӕн ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампани. Политикон партитӕ ӕмӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи размӕ кодта, уыдон райдайдзысты агитацион архайд куыд адӕмы ӕхсӕн, афтӕ дзыллон информацион фӕрӕзты. Мӕнӕ ацы студийы, кӕцы цалцӕг ӕрцыд президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, уагъд цӕудзысты дебаттӕ. Ам ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ цӕттӕ у ӕвзарӕн кампанимӕ. Фыццаг рады президент цымыдис кодта коллективӕн телевизион студийы сӕхи зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, уымӕ, кӕцы сцалцӕг кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азӕй фылдӕр. Ну, я вас поздравляю всех. Да. Наконец-то у вас есть студия, и не одна студия. Вот другие студии надо оборудовать тоже. По большому счету надо сейчас еще посмотреть, что вот эти маленькие студии распределить, какая передача, кто там что будет вести, там авторская передача будет или еще какая-нибудь новостная. Хӕсты фӕстӕ бӕстыхайы административон хай цалцӕг ӕрцыд, фӕлӕ студитӕ сцалцӕг кӕнын уӕддӕр нӕ бантыст. Афтӕмӕй комкоммӕ эфиртӕ уагъд цӕуынц рӕстӕгмӕ бацӕттӕгонд кабинетӕй. Проблемӕ иууыл карздӕрӕй фенкъардӕуы ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ дебаттӕ уадзыны рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ дебатты хайадисджытӕн нӕ фӕфаг кӕны бынӕттӕ. Анатолий Ильич, спасибо вам большое за эту студию. Вы сами прекрасно знаете, в каких условиях мы работали до этого. Эти маленькие студии, где даже нам, техническим работникам, было негде развернуться, не говоря уже о самих кандидатах. В коллективе даже подшучивали, что готовы отдать голос тому кандидату, который пообещает и, что самое главное, сделать нам эту студию, отремонтирует. И вот, наконец, мы в новой студии. Спасибо вам. Вам спасибо. Я думаю, что работа у вас будет двигаться. Я уверен в этом. И удачи! Президент коллективӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын куыст ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, цадӕггай цалцӕг кӕй ӕрцӕудзысты иннӕ студитӕ дӕр, кӕцытӕ ныпырх сты хӕсты рӕстӕджы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Козеты Азӕмӕт, Кусаты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Республикон медицинон бирӕпрофилон центр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фыццаджыдӕр цымыдис кодта уагдоны куысты уавӕртӕм. Азылды рӕстӕджы президентимӕ уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий дӕр. Фыццаг уал Бибылты Анатолий бацыд сывӕллӕтты рынчындонмӕ ӕмӕ вӕрд ис нырыккон лабораторон ифтонгад. Лабораторийы скуыста туджы биохимикон ӕмӕ гематологион анализатор, афтӕ ма туджы газӕмвӕзад чи бӕрӕг кӕны, ахӕм анализатор, кӕцы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн реанимацион хайады ӕмӕ дзы пайда кӕндзысты уӕззау рынчынтӕн хос кӕнынӕн. Биохимический анализатор способен обеспечить ресурсы практически всей республики. Производительность 500 анализов. Бибылты Анатолий цымыдис кодта сывӕллӕтты поликлиникӕйы куысты уавӕртӕм дӕр. Медицинон центры сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Джиоты Луиза паддзахады сӕргълӕууӕгӕн равдыста кабинеттӕ, кӕцыты сывӕллӕтты церебралон параличӕй рынчын чи у, уыдонӕн уагъд цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ, физиотерапия ӕмӕ массажы сеанстӕ. Сӕрмагонд хосгӕнӕн кабинетты чысыл пациенттӕ инструкторимӕ архайынц хосгӕнӕн физкультурӕйӕ. Бассейны дӕр фӕленк кӕнынц, специалист сӕм йӕ хъус дары, афтӕмӕй. Джиоты Луиза банысан кодта, зӕгъгӕ, раздӕр ахӕм процедурӕтӕ аразыны тыххӕй ныййарджыты хъуыд сӕ сывӕллӕтты республикӕйы ӕддӕмӕ акӕнын. Ныртӕккӕ нӕм ахӕм рынчын сывӕллӕтты нымӕц у 40 ӕмӕ семӕ алыварсон куыстӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд костюм, кӕцыйы фӕрцы уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн цӕуын ахуыр кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст ӕвӕстиатӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ хъуамӕ самал кӕнӕм костюм. Бибылты Анатолий бацыд гемодиализы хайадмӕ дӕр, кӕцы скуыста ӕрӕджы. Уый размӕ та уыргты низӕй чи тыхсы, уыдон хъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын, цӕмӕй сын арӕзт ӕрцыдаид туг асыгъдӕг кӕнынӕн процедурӕтӕ. Ныр ахӕм пациенттӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Президент азылд ӕмӕ федта медицинон кластеры иннӕ хайадтӕ дӕр. Уыд реанимаци ӕмӕ травматологийы, базонгӕ горӕты поликлиникӕйы дохтырты куысты уавӕртимӕ. Уыдон республикон рынчындоны бӕстыхаймӕ ракодтой ӕрӕджы ӕмӕ ныр фӕхуыздӕр сты пациентты диагностикӕйы уавӕртӕ. Ам уыдонӕн фадат ис рентген, маммографи ӕмӕ гастроскопи ацаразынӕн. Инспекцион азылды фӕуды президент бабӕрӕг кодта рӕуджыты низы диспансер ӕмӕ федта, ам куыстӕн цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс территориты уавӕр. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлды, кӕцы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс Эргнеты хъӕуы. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ регистраци ӕрцыдысты ӕртӕ цауы, Гуырдзыстоны хӕтӕг аппараттӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕфон тыгъдад куы фехӕлдтой, уый фӕдыл. Фӕлӕ ацы хъуыддагыл нӕ хуссар сыхӕгтӕ нӕ сӕттынц. Ахӕм факттӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ срегистраци кӕнынц нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Афтӕ ма Гуырдзыстоны хицауады амындӕй уагъд фӕцӕуынц алыхуызон провокацион акцитӕ. Беспилотный летательный аппарат находился на территории республики до 10 минут, но при этом снижался на низкую высоту, пролетал над пограничным нарядом, заглядывал в кузов автомашины пограничников и потом улетел в направлении Грузии. Ответа на принадлежность этого беспилотного летательного аппарата мы сегодня не получили. Мы слышали ответы, что это могли быть подростки, что это могли быть туристы, но никаких конкретных ответов мы не получили. Регистрацигонд ма рцыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим, Гуырдзыстоны тыхон структурӕты кусджытӕ куы фехӕлдтой, ахӕм цаутӕ дӕр. По полицейским нарушителям я вам могу сказать только, что никто из них задержан не был. В одном из случаев, это в районе населенного пункта Гвиргвина, полицейская машина заехала на территорию Республики Южная Осетия, не останавливаясь, сделала круг вокруг знака о том, что здесь проходит государственная граница, и удалилась на территорию Грузии. Второй случай был в районе населенного пункта Цнелис. Там, если смотреть на карту Республики Южная Осетия, есть своеобразный аппендикс территории. И в этом районе полицейские остановили машину. Сначала одна машина была, потом вторая. Зашли на территорию Южной Осетии приблизительно на 150 метров. После активации горячей линии удалились на территорию Грузии. Хуссар Ирыстоны фарста радон хатт раразмӕ кодта фарст, цӕмӕй ӕрӕвналой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны хахх банысан кӕнынмӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны фарс нӕ разы кӕны ацы хъуыддагыл. Грузинская сторона не согласна обсуждать линию прохождения государственной границы. А юго-осетинская сторона настаивает на обсуждении этого вопроса, потому что если бы линия государственной границы была обозначена, то это было, сняло комплекс проблем, любых проблем, связанных с задержаниями нарушителей, связанных с обработкой земли, связанной с пропажей животных и так далее. Фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим фехӕлдтой 12 хатты. Ӕмбӕлон процедурӕты фӕстӕ арӕны режим чи фехӕлдта, уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты нӕ республикӕ ӕддӕмӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Абон абитуриенттӕ, фидӕны та курсанттӕ, куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады хаххыл кӕй фӕнды ахуырмӕ бацӕуын, уыдонӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ цӕудзысты бӕрӕг, фӕлӕ ма сӕ физикон цӕттӕдзинад, стӕй ма сын уагъд цӕудзысты медицинон ӕмӕ психологион басгӕрстытӕ дӕр. Ацы министрӕдтӕм куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 25 майы онг. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад ӕрӕвнӕлдта ацы аз нӕ иумиаг ахуырадон скъолаты рауагъдонтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕй фӕлварӕнтӕ райсынмӕ. Ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады академи ӕмӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы паддзахадон академи ӕрвылаз дӕр нӕ абитуриенттӕн рахицӕн кӕнынц нысанмӕздӕхт бынӕттӕ. Фидӕны курсантты ахуырмӕ бацӕуыны тыххӕй хъӕуы уырыссаг ӕвзаг, алгебрӕ ӕмӕ физикӕйӕ фӕлварӕнтӕ раттын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн физикон цӕттӕдзинадмӕ. Нам предоставлено 4 целевых места. Заявлений к нам поступило 6. Задания нам предоставлены, которые мы предоставляем учащимся, мы получили их прямо из Москвы, из Академии. По той же программе они будут проходить обучение уже там, чтобы они понимали уровень сложности, который им предстоит там проходить. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ ныр дӕр фӕлварӕнтӕ райсынӕн ӕххуыс кӕны ахуырады министрад ӕмӕ сӕ исынц хицӕн скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Фӕлварӕнты процессмӕ сӕ хъус дарынц уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд саразгӕ къамисы уӕнгтӕ дӕр. Министрад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕуой ӕргомӕй. Абитуриенттӕй алчидӕр, кӕнӕ фӕлварӕнты хайад райсыны бар лӕвӕрд ӕрцыд ныййарджытӕн дӕр. Уыдонӕн сӕ бон у фӕлварӕнтӕ чи дӕтты, уыдон куыстытӕ фенын ӕмӕ сын сӕ нывтӕ дӕр сисын. Всегда у нас все прозрачно, честно. Родителей даже мы приглашали сидеть на экзамене, присутствовать. Вот. Некоторые соглашались, некоторые нет, но в любом случае у нас полная прозрачность. Предметон фӕлварӕнтӕй дарддӕр ма абитуриентты хъӕудзӕн физикон цӕттӕдзинадӕй нормативтӕ раттын дӕр. Фӕлварӕнты ӕмӕ нормативтӕ раттыны фӕстиуӕгӕн ӕрӕмбырдгонд баллтӕ нымад цӕудзысты иумӕ. Иууыл фылдӕр баллтӕ цы абитуриенттӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон суыдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ. Уыимӕ иумӕ ма мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны тыххӕй куырдиӕттӕ исын райдыдтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. В этом году российской стороной нам были выделены целевые места для обучения в высших учебных заведениях Министерства внутренних дел Российской Федерации, в Нижегородской академии МВД, Волгоградской академии Министерства внутренних дел Российской Федерации, Воронежском институте МВД России, в Орловском юридическом институте МВД России имени Лукьянова и в Ростовском институте МВД России. По специальностям правовое обеспечение национальной безопасности, компьютерная безопасность, специальные радиотехнические системы и экономическая безопасность. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ фӕлварӕнтӕ радтой уырыссаг ӕвзаг, истори, ӕхсӕнадзонынад ӕмӕ математикӕйӕ. Стӕй хъуамӕ рацӕуой медицинон ӕмӕ психологион басгӕрстытӕ ӕмӕ нормативтӕ радтой физикон цӕттӕдзинадӕй. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы кандидаттӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фӕстаг 3 аз ахуыр кӕной нӕ республикӕйы скъолаты. Мидхъуыддӕгты министрады документтӕ исын райдыдтой 15 маймӕ ӕмӕ сӕ исдзысты 25-мӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дыууӕ горӕты ӕхсӕн сфидар уыдзысты ӕнгом ахастытӕ экономикон, социалон ӕмӕ культурон фадгуыты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл журналисттимӕ ӕрдзырдтой италиаг уазджытӕ. Уыдон ма сӕ раныхасы банысан кодтой Ирыстоны адӕмы уазӕгуарзондзинад дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Италиаг горӕт Рандаццойӕ уазджыты хайадиста информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Уазджытӕ радзырдтой ирон адӕмы уазӕгуарзондзинады тыххӕй, куыд зӕрдӕрайӕ сӕ райстой ӕмӕ сын цы кад скодтой, уый фӕдыл. Уымӕй размӕ уал бафыст ӕрцыд бадзырд горӕт Рандаццо ӕмӕ Цхинвалы администрациты хсӕн. Бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууӕ горӕты хсӕн сфидар уыдзысты ӕнгом ахастытӕ экономикон, социалон ӕмӕ культурон фадгуыты. Бадзырды фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты армукъатӕ, равдыстытӕ, фестивальтӕ, афтӕ ма иумӕйаг мадзӕлттӕ, кӕцыты хайад исдзысты аивадон коллективтӕ. Сӕ зӕрды ма ис кӕрӕдзимӕ ӕхсӕнадон, зонадон кусджыты ӕмӕ аивадон архайджыты балцы ӕрвитын дӕр. Горӕт Рандаццойы меры хӕдивӕг Кармело Тиндаро Скализи йӕ интервьюйы куыд загъта, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы Хуссар Ирыстоны тыххӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Нӕ уазджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ам сӕхи хатынц, куыд цымӕ сӕхимӕ сты, афтӕ. Италийы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Мауро Муржа радзырдта, зӕгъгӕ, дыууӕ горӕтты хсӕн ӕмгуысткӕнынад уагъд цӕудзӕн культурӕ, туризм ӕмӕ гӕнӕн ис экономикӕйы къабазы дӕр. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ горӕттӕ кӕрӕдзимӕ ӕрвитой журналистты, кӕцытӕ Рандаццойы фӕдыл радзуриккой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цхинвалы тыххӕй та Италийы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр иу ахӕм бадзырд бафыссын Цхинвал ӕмӕ горӕт Ланзойы хсӕн. Мауро Муржа ма журналисттӕн радзырдта, сӕ зӕрды кӕй ис сентябры Цхинвалы италиаг журналист Джульетта Кезойы чиныгӕн презентаци саразын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Сӕ аивадӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Нӕ республикӕйы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты коллективтӕн радон хатт уагъд ӕрцыд хоры фестиваль-конкурс. Ӕрӕмбырдуӕвджытыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг авторты зарджытӕ. Фестивалы уӕлахиздзаутӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Хоры аивады ӕхсӕзӕм республикон фестиваль-конкурс «Зӕрдӕйы райгуыргӕ зарджытӕн» уагъд ӕрцыд гала-концерт. Йӕ хайадисджытӕ систы республикӕйы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты коллективтӕ. Фестиваль уагъд цыд дыууӕ боны. Бон раздӕр та уагъд ӕрцыд ӕвзарӕн тур. Концерты программӕмӕ хаст ӕрцыдысты, хортӕ цы зарджытӕ сӕххӕст кодтой, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ. Ӕххӕст ӕрцыдысты зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг авторты зарджытӕ, куыд райгуырӕн бӕстӕйыл, афтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл дӕр. Конкурсы жюрийы сконды уыдысты Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны зындгонд хормейстер Тедеты Георгийы ӕмӕ композитор Битеты Павелы номыл дыууӕ музыкалон скъолайы, Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуыргӕнджытӕ. Хоры зарды республикон фестивалы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕртыккаг бынат бацахста иуӕндӕсӕм скъолайы хоры коллектив, кӕцыты къухдариуӕггӕнӕг у хормейстер Марина Макеева. А в общем впечатление, конечно, у нас хорошие от этого конкурса. Хочу поблагодарить своих коллег, членов жюри, за объективность, за понимание. Конечно же, у нас были небольшие сомнения. Фестивалы дыккаг бынат адих кодтой Знауыры поселочы ӕмӕ Цхинвалы фӕндзӕм скъолатӕ. Лауреатты схорзӕхджын кодта ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Фестивалы уӕлахиздзау ссис фыццӕгӕм скъолайы хор, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Инга Зейнашвили. На самом деле, как сказали с этой сцены, хъӕуӕй горӕтмӕ зарӕг хъуамӕ хъуыса. Мы молодая республика, мы растем. Вместе с республикой растете вы. И чем громче будет ваша песня, тем счастливее будем все мы. Фестивалы призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ зынаргъ призтӕй. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады номӕй бузныджы гӕххӕттытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты горӕты дӕсӕм Дзауы астӕуккаг скъола ӕмӕ Дзауы скъола-интернат. Фестивалы ма хайад райстой скъола-студи Гино ТВ-йы музыкалон проект «Хонӕм сценӕмӕ-йы уӕлахиздзаутӕ дӕр. Уагъд ӕрцыд зарӕг «Хонӕм сценӕмӕ-йы премьерӕ дӕр. Проекты хайадисджытӕ рарӕсугъд кодтой концертон программӕ. Фестивалы ма схорзӕхджын кодтой проекты уӕлахиздзауты дӕр. Проекты Гран-при цӕугӕ кубок рамбылдта Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнӕг Гаглойты Владислав. Призтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты проекты иннӕ призертӕн дӕр: Пӕрӕстаты Анна-Марияйӕн, Плиты Ланайӕн, Зассеты Сосланӕн ӕмӕ Плиты Олегӕн. Проект национальный, только осетинские песни там должны были петь. И победителем у нас стал Владислав Гаглоев. И в чем была необычность? То, что в жюри у нас сидели не профессионалы, а такие же ровесники. Мы на ближайшей неделе планируем поехать на гастроли вот той командой, которые участвовали в проекте школы Хонем Сценама. И приглашаем также победителей сегодняшнего вашего конкурса, фестиваль хоров, хорового пения. Вместе с нами проездиться по республике с гастролями. Хоры аивӕдты республикон фестиваль-конкурс Зӕрдӕйӕ райгуыргӕ зарджытӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм хатт. Фестивалы нысан у республикӕйы хоры коллективты архайд ӕмӕ вокалон-хорон аивӕдты традицитӕ сног кӕнын ӕмӕ скъолайон хоры зард популярон кӕнын. Тыбылты Эльвира Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Рамбылдтой фараст сызгъӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майдан. Ахӕм хорз ӕнтыст уыд не взонг гимнасткӕтӕн. Уыдон хайад райстой Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг турниры ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Нӕ гимнасткӕтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхтысты радон хорзӕхтимӕ. Спортивон комплекс Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой аивадон гимнастикӕйы гом турнир Кубок Победы-йы. Уыдон уагъд цыдысты Кӕсӕг-Балхъары горӕт Терекы. Ам нӕ спортсменкӕтӕ рамбылдтой фараст сыгъзӕрин, фондз ӕвзист ӕмӕ иу бронзӕ майдан. Соревнования прошли на высшем уровне. Нас приняли очень хорошо. Мы познакомились там с тренерами из других городов. Турнир уагъд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Советон адӕмы уӕлахизыл 74 азы сӕххӕсты цытӕн ӕмӕ нӕ гимнасткӕтӕ равдыстой ӕфсӕддон тематикӕимӕ баст номыртӕ. Нӕ республикӕйы ерысты хайад райстой 15 гимнасткӕйы ӕмӕ се взонг кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. На этих соревнованиях я заняла второе место. И у меня были очень сильные соперницы. Но я постаралась и выиграла, и не подвела свою команду. Я заняла первое место на соревнованиях, которые проходили в Тереке. Мне очень понравились соревнования. Было сложно, но мы справились. Мах выступать кодтам Кабарда. Ӕз выступать кодтон дыккаг бынат райстон. Соревнованиты уыдысты зын, фӕлӕ ӕз райстон фыццаг бынат. Нӕ республикӕйы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой нӕ гимнасткӕты хорз цӕттӕдзинад. Очень успешно наши дети выступили, и я получила много поздравлений в связи с тем, что наши дети вот очень хорошо выглядели на этом турнире. Было очень приятно. Турниры хайад райстой 300 гимнасткӕйӕ фылдӕр. Уыдон уыдысты Донецк, Дзӕуджыхъӕу, Ставрополь, Мӕхъӕлы республикӕ, Налцыкк ӕмӕ Пятигорскӕй. Ерысты гимнасткӕтӕ тох кодтой куыд хицӕн, афтӕ командон хыгъды. Кӕронбӕттӕны фӕуӕлахизуӕвджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕфтӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мӕлнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.